Epistel lihita di bagasan minggu sadarion minggu pasapulualuhon dung Trinitatis sian Evangelium Lukas bidu 10 mamuka sian ayat sada rodi ayat 8 marsori mahita majahasa dungi di hatahom matu nasida upama sada pabuai kotoktong nasida martangiang nasotu paleba alayadong ma dihutai parapuan na babalu naro malopot ibana madok pito riau maralohon aloki alay hupitore nama baluon ala dinengneng yaw ati biharo ibanaom maon muse manggariang yaw ia dibata tuk sopituran nama akan na pinilit na akan nama jo ibana ariat dohok borngin tung pangerengeron nama nasida disi ayat walu rapita kudok ma diamu magira ma pitoran nasida alai tagamon jup pangana izol maima hapor siao di tanoon di haroronai idu sahat na martua doakan atu mangihon hata ni dibata jala nau peopsa amin tahat tidak ko maha porsiao tei songon na hina tidak ko didongan tah sa porsiao di sado portibion rap mahita madok au porsea di dibata jahuba ido ama pargugu na sohatu dosan na tumapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata jahuba na sasadai ima na tinibuhon ni si Maria nagabigabian siyan tot di parbadia ido tuhata na tumaon na birnit di panguhuman ni selatus
na mati tarpazal lo ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na bulak mengulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata jakuba amanai perguguna suatu dosa ni, disi maibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di ton di parbadia, jaladong sada huria na badia, kuria atau panela Kristen akada badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai nama dok, mula mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan na surasuda. Amin. Tapi bagaimana ede pujian sian kor ama huria.
Oras madita damang dainang nahulungan Tuhan Yesus Kristus tabigi majo songon tikting di bagasan gereja ton ima di bagas saminggo bui mata ida di tik ta tapatakas tikting minggu fasa puluh luhon Trinitas tanggal 19 Oktober 2025. Topik ni minggu ta nungatakas huida buhi ni debata. Udutna buina taberek ayat berikutna toroknya naro di minggu ta terakhir minggu na lewat. Dohot torok naro di pertanyaan ata Rabu dok Kamis bui mata rimang-rimangi 3% sian wekta nabui pertanyaan mangihut mulai tema dohonon nami tu keluarga na bersedia ijabuna gabe pertanyaan di hari Kabu do hari Kamis naroon ujahami ma namasa do si pamasahon di gereja ton perjulu nasorang dok na tubuh di hari Sabtu tanggal 11 Oktober 2025 di bahasa-bahasa di bata dosa dadak dan anak buru di keluarga di sirahit inangi pi buru marbun senwik 2 sehat dodak danaki suak song ninang natorasna melatih di Tuhan tikting marbagas tikting paduahon neng majalo pasu-pasu parbagas soma Chandra Sembiring anaknya amang Marken Sembiring tubuh dinangi ti buru ti Malemba buru ginting nahinan sian jalan dusun 14 sinar gunung desa pemantang siantar Huria GKPS Sukamulia Resort Medan Timur doho orana Dina Amelia Simanjutak Boroni amang doktoran Janes ST Simanjutak Tubinangi Siti Karyawati Borusaragi Sian Jalan Rakyat nomor 15 Medan Wek 2 Huria HKBP Siagul Medan Opat Siagul Nasida Majalo Pasu-Pasu Parbagason di hari Jumat tanggal 24 Oktober 2025 di HKBP Siagul Resort Medan Opat Siagul saya di pasu-pasu debata mana sidak nang nanaing mamuka pardonga saripion di paingot pastoral konseling hari Kamis tanggal 23 Oktober 2025 pukul 14 WIB mangihut titing perjulu doho paduahon nang majalo pasu-pasu papagasomma Raden Timbul Aruan anani amang situa Haji Aruan nahinan tubuni inangi Netti Boru Banjar Nahol sian jalan Sebila nomor 120 Babura Sunggal Huria GKPE Babura Resort Medan Baru dohot orwana Sari Soraya Buru Pangaribuan Buruni Amang DP Pangaribuan tubuni nangi El Boru Nadeak sian jalan Priuk Gang Saurdot nomor 21 Wek 10 Huria HKBP Siagul Resort Medan Opat Siagul nasida majalo pasu-pasu parbagaso di hari Sabtu tanggal 25 Oktober 2025 HKBP Siagul Resort Medan Opat Siagul saya di pasu-pasu di batang mana sida nanaing mamuka pardongan saripeon rapat panitia Natal Amaina tahun 2025 di minggu sadarion tanggal 19 Oktober 2025 duk sipul ibadah minggu siang di Patupa Huriat Tado rapat panitia Natal Amaina maringanan di gerejaun Sudi Parhalado
dohot panitia Natal ama ina asaroma maddohoti rapoti padidion na bedia di hari Minggu tanggal 26 Oktober 2025 on di patupa huriata do padidion na bedia alani ati adong aka yana kota di pengaratuan asabuima tapabua di patupa pendaftaran do marguru di hari Jumat tanggal 24 Oktober 2025 pukul 16 WIB ruasna pidah mulai minggu sadarion nunga pidah hura keluarga amang perlindungan Simamora inangi raika pinuli buru Simanjunta do sada yanakon nasida sian we sada nasida tu gereja HKBP Perumnas Putri di Lirsot Medan Johor PHD gabungan ina di hari Rabu tanggal 22 Oktober 2025 di Patupa Huriatado PHD gabungan ina maringanan di gereja masuk pukul 16 WIB jalan markur diibadai ima ina Rabu ina Lydia dohot ina Naomi pertanyaan lansia dihamu amanami inanami punguan lansia di Huriaon asarubi mahita tu pertanyaan lansia di hari Kamis tanggal 23 Oktober 2025 masuk pukul 10 WIB maringanan di gereja on pertanyaan anak sekolah minggu di hari Sabtu tanggal 25 Oktober 2025 di Patupa Huriata do pertanyaan anak sekolah minggu di Bagasani Divya Nenggolan keluarga calon situa DF Nenggolan inangi buru Lumban Gaul maringanan di gedung sekolah minggu masuk pukul 10 WIB domutusi asaganuk mahita natoras lao manosoi akayana kota B mandohoti pertanyaan pertanyaan naposo bulung di hari Sabtu tanggal 25 Oktober 2025 tong di Patupa Huriata do pertanyaan naposo bulung di Bagasani Stefania Ujung di Jalan Karya 1 nomor 28 Medan Komplek Penda masuk pukul 18.30 WIB tusudena posebulung di Huriata asaroma mandap mandohoti pertanyaan ini bunga altar bu mutajahai paradihon di parade bunga altar di minggu sadaron imasian Robby Lubis sian weksada nah berulang tahun di Bagasan saminggon ima dongata adong 40 halak alani hamisian parhalado swaksongon hita salut mengucapkan selama ulang tahun panjang umur damai sejahtera dan biarlah sepanjang umur ini bertambah-tambah berkat dan bertambah-tambah kuat untuk memberitakan Injil alani ujahami mohon hatan itu hatta di Bagasan nama ulang tahun saya marningok mahibana di sudi akka pilihanmu si panganon saya talmisma di rohana akka pilihanmu si tutungon sela pesalmen 20 ayat 4 pemakaian gereja buai mata jahat buat adong nasilap buai pinatakas pinabuat tu sekretaris bunga altar mulai tema di keluarga nah bersedia nama band bunga altar tu minggu-minggu naro di dongata nah sampai sonari aung pitu halak nama Said Lilik bulu aung nama ngingot tatanyakon asalam tumibu malum laporan keuangan bui mata jaha mulu aduk penasila penulisan malangna dak pas tempatna boy ma pinasahat pinabuah pinatikos melalui situana terakhir boy tajano ni jabu taringok laporan panitia pembangunan swaksongone nong ni jalu panitia manang huria celengan
do tok ripe suak song ini hasil pilihan-pilihan di bagasan pesta pergutilon meletup pe adong na kurang pas bui ma pinatakas tu panitia manang melalui situana ima nabui pasatami titing di huriata di bagasan minggu. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Tapasada rohata martang yang mahita. Pinuji pinasangap magoarmu nabadiai ale Tuhan pardenggan basa. Di pandongan nionmu di parnguluan nami ale Tuhan. Tarlumo biditikion boi hami hipas marpungu marsaor. Mamuji pasangapon goarmu nabadiai.
Jalo male Tuhan puji-pujian nami. Jala sato kinari nang marsaur mami dot hatam nabadiai. Ramoti ati-ati dohot pikiran nami. Asa tarulahon hami hatam di bagasan ngolu nami. Holan mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami Tuhan. Amin. Horas madihita manginang. Tajaloma hatani debata. Nagabe turupuk jamita di parmingguat tasadarion. Imanatar surat di buku Sada Musa bidu 32. Sada Musa bidu 32 mamuka masian ayat 22 sahataro di ayat 32. Songonon ma hatani tuhata. Dungi hehe ma ibana bornginai di pangarahon majol mana na duai dohot na poso na boru-boru na duai dohot anakna na 10 sadai laho manaripari hatariparan jabok. Jadi ditogihon mana sida patariparhon di batang aeki di pataripar ma nasa na diibanai. Tading maholan si Jakob jadi Roma sada halak marsiranggut dohot ibana ro dibuha siang ari. Alaidung di ida dang leak tuduksa si Jakob disoro masoitna jadi ngedul masoit ni si Jakobi dibahen parsirangguton nasidai. Nungini na iba nama palua maau ay nunga buha siang ari. Alaini na si Jakob ma dang hu palua ho dajolo di pasu-pas ho au. Dungini na bawai mandok ibana ise do goarmu si Jakob do ninna. Jadi nina bawai ma dang be si Jakob dohonon goarmu si Israel nama ai di alohodo de bata doho jolma jalamonang doho. Dungi manukun ma si Jakob jalanina uapa bawa ma goarmu alaini na iba nama puasa ma tung sukunanmu goarhu. Dungi di pasu-pasu ibana disi. Jadi dibayan si Jakob ma goarni parsiranggutani Peniel. Ay nunga takas huida apala bohini debata jala malua tondiki. Dungi dina sinal puanai Penieli bistar mamataniari di ibana. HP mekat ibana dibahen soitna. Alani ido umbahen naso dipangan halak Israel urat dol-dol rasi rasa nuaing ala disoro pardo muani soitni si Jakobi ido ianggo sahatna akadamang do tinang molo disukun tuhita ahado biasana taulahon molo sahira pojot pikirata. Biasanya ketika banyak pergumulan di dalam hidup, apa yang kerap sekali kita lakukan? Mungkin adongdo sian hita nama jupangi akadonganna, akasi solhotna, laho mangido masukan, laho mangido nasehat dohot akalana asing. Mungkin ada dari kita yang meninggalkan masalah itu pergi healing. Asaboha masonang pikiranon atau mungkin adong siang tonga-tongata moloro akasi taonon molo sahera pojot pikiranon memilih untuk menyendiri manang merenung di kuci maon ibana sahalakna di kamar mangan pe malas ada kamang nang. Apalagi molo zaman sonari ate molo akas sudut na poso aka anak muda sonari molo ngasahera galau pasti doon dari dama dang ngolo mangan maridi pe malas sayhola na tangis di kamar monggop dot aka lan na asing. Berbagai cara dilakukan seseorang ketika pikirannya sedang galau. Saya radang boy be iba namar pikir maon.
mana naing hupa-tupa te. Asa buah malas rohana, sonang rohana. Dia bisa keluar dari kegalauan, dia bisa keluar dari masalahnya. Sehingga tidak jarang kita lihat ate akamengnang. Sekarang orang menggunakan kata healing untuk menghibur diri. Padahal sebenarnya healing pehita, liburan pehita belum tentu karena pojok pikiran. Tetapi bagaimana supaya hidup kita menerima suasana yang baru. Alani doa kaina amanginang, kegalauan pikiran kita terkadang mendatangkan suatu tindakan yang baru yang bisa kita lakukan. Songon dia maasad boy dapota jalan keluar pertolongan yang dilandasi dengan berharap supaya kegalauan tersebut bisa segera hilang. Songonido natabereng sian turpukta sadarion. Si Jakob ra dang tolahu patorang ate. Songon dia do pardalanin nan ningolu ni si Jakob. Na ditipu ibana hahana si Esau. Na ditipu ibana amongna si Ishak. Laho mendapatkan berkat asa dipasu-pasu nasida. Alani ternyata bukan hanya kita zaman sekarang yang banyak pergumulan sebagai manusia. Beribu-ribu tahun yang lalu bahkan tokoh Alkitab yang sangat besar Yakub sendiri dia juga pernah mengalami pergumulan di dalam hidupnya. Ay molotai jaha sonang do ngoluni si Jakob. Ate, sunang do ibana. Mulu halak bata, toluha di ibana mai. Hamuraon, hagabeon, hasangapon. Adong di ibana yanakon, adong di ibana harta. Alay buasa dong, ngasudi adong. Alay boydang sonang rohana. Sahira adong na janggal di bagasan rohana. Dia merasa tidak tenang meskipun semuanya telah tersedia, kenikmatan ada. Tetapi seakan-akan ada yang terganjal di dalam hatinya. Ima ala diulahon ibana ma dosai tu amongna dohot tuhahana. Kebersalahan yang dilakukannya membuat dia selalu galau. Tidak tenang. Alani disakapi ibana ma. Ikon ditopot ibana ma. Ahana si Esau. Mulak uma ibana tuhutana. Jala dibawando sude. Dibawando ia kayana konna. Dibawando aka inatana dohot lanna asing. Sude ma dibawan ibana. Alaya kamang dohot inang. Tikinay borhat nasida mandapoton hahana si Esau mulak tuhutana ay macay biar situtuma rohana. Ala diboto do ay disuruh si Jakob do naposona parjolo mamereng manopot si Esau asa di daibana songon dia do situasina di sana. Jadi di paboa ma di dokma si Esau telah mempersiapkan 400 orang untuk menyambut si Yakub. Ay mabiar maibana, ayah mai 400 halat. Dia takut dibunuh, dia takut dikejar, karena dia sadar akan kesalahannya. Songon pandohani ate, berani karena benar, takut karena salah. Itu yang dia rasakan. Ketakutan itu. Dia merasa kok ay salah do nahulai itu ibana. Alani ditiki mabiar ibana. Dirancang ibana mah. Songon dia asa boy ibana pajupang dohot si Esau dang dibunuh ibana. Jadi dibuat ibana mas strategi akamang doa dinang. Ibana mas strategi
dibagi iba nama piga-piga kelompok sian nasida na adong naneng borhati jala nakin ngatakas hujahami disuruh iba nama aka naposona aka iana konna dot akalana asing menyeberangi sungai tinggal ma holan ibana. Jadi songona hudok nakin di parjolo. Terkadang kalau kita sedang banyak pikiran, kalau kita sedang lagi galau, ada tindakan yang kita ambil. Jala si Jakob pe dibuat do tindakani. Sahalak nama tinggal jisima ibana marborngin. Alaya kamang do tinang adong ma peristiwa besar na terjadi. Hati sahalak ni si Jakob nama na tinggali. Ditopot sahalak bawa ma ibana jelamar siranggut mana sida bergulat bergulat di dalam kegalauannya itu datang sosok laki-laki yang bergulat dengan dia jelang atakas nakin tiki margulat penasida dan ngolo talu si Jakopon dia sangat gigih ngacit patna ngacit ali terus do ibana berusaha dia jalamu nang do ibana sian parsiranggutani akamang do tinang ternyata kegigihan tidak akan mengecewakan. Kegigihan yang ditunjukkan Yakub membawa hasil. Gabi mau nang maibana jala dipasu-pasu. Dang besi Jakob goarana alai si Israel. Kegigihan, kerja keras yang ditunjukkan Yakub untuk menang dalam pergulatan itu menghasilkan berkat, bahkan identitas yang baru di dalam dirinya. Dewi terpasu-pasu do ibana, jelat dung di pasu-pasu ibana, adung ma keberanian dohot pengharapan di si Jakob. Borhat ma ibana manoput ahana si Esau, jala aha manama sama nginang di ayat 30 tolui perjupangan ni si Jakob dohot si Esau. Marsi haholongan ma tari dah ma ai di jalo si Esau do angginai dohot lasmi roha halania kamang dohot inang. Bukankah kita juga sering sekali di dalam situasi kegalauan dan keraguan hidup kita masing-masing, godang do peniel di bagasan ngoluta, godang do pergumulan, godang do masalah, godang do tantangan di ngoluta masing-masing. Kita bergumul dalam doa yang tak kunjung dijawab. Kita menangis karena luka masa lalu, trauma, takut menghadapi hari esok, depresi yang disembunyikan di balik senyum, kecemasan yang tidak bisa diceritakan, rasa bersalah yang terus menghantui, dan banyak lagi pergumulan di dalam kehidupan kita. Alai tabereng ma akamang dohot inang si Jakob dang talu ibana disude pergumulan nai ay martang yang dohit ibana mulut aja hasian ayat sadai martang yang do si Jakobi di pasahat do Tuhani sude kesalahan na alai dipangi do ibana maasa didongani debata ibana manopot ahana hi tapi amanginang. Lihatlah Allah yang selalu menyertai kita. Lihatlah Tuhan yang selalu bersama dengan kita. Jalata pasahat ma sude nai tu ibana. Meskipun dia pincang hacit patna, alai dia terus bangkit berdiri untuk menang. Kita pesonima. Tuhan tidak selalu mengambil luka kita
Seakan-akan Tuhan tidak selalu mengambil semua masalah yang ada di dalam hidup kita. Ai dipake di bata doi sude, matari dahon holongna di bagasan ganup jelmai. Bukti bahwa kita pernah bergumul dan tidak lepas begitu saja. Alani dihita kamang dohot inang. Dangadong pergumulan yang tidak bisa diselesaikan molorap dohita dohot tuhatai. Alayunang ma bersandar hita holantu dirita, holantu hagogo ota, holantu hamora ota. Alay bersandarlah kepada Tuhan. Jangan lari. Justru di sanalah Allah ingin membentuk kita, mengikis keangkuhan dan kebergantungan kita pada diri kita sendiri. Sian masalah ido, sian godang ni pojot ni pikiran ido, debatana yang membentuk kita menjadi pribadi yang semakin dekat kepada Allah. Ay mulu sude sonang rohat taon sude dilehon tuhita. Ay dang taboto be mandok mau liate. Ahata pangido tor dilehon. Ate. Alay sian sude masalah ima naing ditari dahon de bata. Ikon tapakilala do pandongan yoni de bata doi sude di bagasan ngolu taon. Ingatlah aka amang dot inang bahwa Allah memberkati mereka yang berani jujur di hadapannya. Sonari nagabi suku-sukun jujur dohita dijoloni debata. Jujur dohita tu debata disude akan ataulai. Jujur dohita tu debata bahwa sanna hita jolma pardu sado siganu pari. Jujur dohita tuado pani debata ai galedo pamatakta. Alani mulu jujur dohita tuado pani debata. Itu bukti bahwa kita masih menyadari diri kita ini adalah ciptaan Tuhan yang tidak ada apa-apanya kalau bukan bersama Tuhan. Perubahan sejati dimulai saat kita berani mengakui kegagalan kita dan kebersalahan kita. Identitas selama hidup dalam dosa kepura-puraan munafik diubahkan menjadi hidup yang baru, identitas yang baru sebagai anak-anak Allah yang hidup dalam kasih karunia-Nya. Ngata jalui nunga marhite aha marhite di sesa dosata, marhite di sesa dosata mate Yesus tai di kayu salib. Nga dipalua behita, ngagabi identitas baru behita bahwasanya kita anak-anak Allah yang hidup dalam kasih karunia-Nya. Alani itu hita saluhutna manginang. Mungkin hari ini kita sedang letih bergumul. Loja do tapakilala, maradopon sude aka masalah tai. Pojot situ tu. Saya radang ngadong be pengharapan. Alai taingot ma bahwa Tuhan tidak pernah melepaskan kita, bahwa Tuhan tidak pernah jauh dari kita. Alani hitape tatiop madebata na adong dilabuktai, na adong dijolotai, na adong dipuditai. Sebab Tuhan selalu ada bersama dengan kita. Alana sering sekali ki dari luka lahir berkat. Sering sekali dari luka lahir berkat, dari pergumulan lahir hidup yang baru. Alani
songon epistel nang tajahanakin hohot maita mar tangiang tujoloni debata. Karena melalui doalah kita mengungkapkan seluruhnya, mengungkapkan hamulia teota tu debata, mengungkapkan sude akan nata alami di bagasan ngolu tahun. Mari kita hidup dalam doa, jangan dalam dosa. Sebab doa kita yang sungguh-sungguh akan menjadi media perjumpaan yang indah dengan Tuhan, supaya hidup kita semakin diberkati. Di balik air matamu saat ini, kita akan menemukan wajah Allah yang menyertai kita. Alani, mari kita lihat wajah Allah tabereng peniel dalam setiap pergumulan hidup kita. Amin. Martang yang mahita. Maulia tema oleh Tuhan dihatam nang saur di tonga-tonga ni parpunguan namion. Na mengajar hon ami oleh Tuhan asabui di hida ami songon dia do kegigihan di si Jakob. Na mengalami pojot ni pikiran pergumulan nasai macai borat di bagasan ngoluni nasida. Alehot do nasida aleh Tuhan. Olo do nasida bertarung. Nah tapi ngahacit si jojak nasida. Alai boy do ibana jojong monang sian parsiranggutan nai. Alani ale Tuhan lehon ma hagogoon tuhami asa boy hami songon si Jakob boy hami monang di sude aka pergumulan aka si taonon nani ado pani hami di bagasan ngulu namion. Ajari ami ale Tuhan lehon di hami gugu dohot pakirimon molorap hami dohot ho boy do hami malua sian sude aka si taonon nami. Persya hami ale Tuhan dihatam na ikon jagaon mu do hami, na ikon ramotan mu do hami salegeling hami mangolu. Ale Tuhan martang yang do hami ale Tuhan di sude aka ruas ni huriam sian namait met satu nama tua. Pasu-pasu ma ale Tuhan ruas ni huriam. Lehon ma gajang ni umur hahi pason dohot lehon malas ni roha dihami ganup marsada sadam asa diidahami ali Tuhan bohim di bagasan ngolu nami suang songoni pe ali Tuhan dibawa kami do di sude ruas ni huriam na hurang hipas di pamatang nasida. Homali Tuhan na mga lehon hahipason pamalu manasida patanggal maparsahitan sian pamatang nasida asaboy ali Tuhan dipakilala nasida asidot holong ni roham di sude aka pakirimun nasida alusan mudo ali Tuhan ditiki na umlehet di bagasan ngoluni nasida suang songoni pe ali Tuhan di aka ruas ni huriam namandok hamuli mauliate di sude akas pasu-pasu dohot sude aka na dijaloni nasida marhite di pasahat nasida hamuliate onna tujorom ramoti maale Tuhan sude ruas ni huriam na tau mandok mauliate di pasu-pasu nang pinasahat mutu nasida suang songoni pe ale Tuhan dihami sude na pungudison holan tujolom holan tanganmu do di pasahat nami sude ngolu namion sesama Tuhan saluhut dosa nami asatama hami gabe habaoran ni pasu-pasum holan mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin.
maredehita jala tapasahat ma pilihan paduahon. Tatangnya ko mapiliata. Ali di Batama namin na di Banua Gijang, hodo haroruan di saluhut sileho-leho nadinggan doho nasa ulibasa na mauliutus.
Kupasahat kami masian na nilehomi tuhami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabiwap na husus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar hasia kami pelianon. Pati bulkon harajawmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalam hutadahami. Gudang ni sileo-lehomi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di banua gijang, say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaommu, say saut malomodroham di banua tangaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sa darion hangulua siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa donorongan na mardosa tuhami, una kami tugiho tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama hita. Di sodakot Tuhan di batama buhina tuhita jala asi marohana midahita. Di dopakot Tuhan di batama buhina tuhita. Jala di pasaworohon madamena tutod di tabi. Amen. Horas Marita.